Лаҵара 21 Кавказ ажәларқәа еицырзеиԥшу илахьеиқәҵагоу гәалашәаратә мшуп. Уи аҽны 1864 шықәсазы ихыркәшан ишьаарҵәыраз Урыстәыла Кавказтәи аибашьра. Еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа рыла амҳаџьырра ихнарҵәаз 80% инарзынаԥшуа аҭыԥантәи ауааԥсыра рхәышҭаара амца дырцәеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала ҳтәылаҿы есышықәса амҳаџьырра иагаз ирызку агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Аҟәа амҳаџьырцәа рбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц еизеит Аԥсны Ахадара, Жәлар Реизара адепутатцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи анаплакқәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Ҷыдала ари амш аҳаҭыр азы аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәырц иааит Гал араион аделегациа. Агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа ирҭагӡаны, аизҳазыӷьара, ԥхьаҟа ацара, аҿиара асимволра рызуа, иазгәаҭан аԥсаҵлақәа реиҭаҳара. Уи рҽаладырхәит Аԥсны Ахадареи апарламент адепутатцәеи. Аԥсаҵла ҳәа изышьҭоу фцырак ыҟоуп, хԥа-хԥа наҟ-ааҟ, иара иҿоуп, нас иҵегьы ианызҳауа, ианыманшәалахо, иӷәӷәахап, иҵегьы идухап, аԥшӡарагьы ҳнарбоит, аха ҳарҭгьы ҳаԥхьаҟа абри ҿыц ԥхьаҟа ацара ҳәа убас ахәыҷгьы дыжәбеит, абра иаргьы иҭеиҳауан, ихалаирхәуан, убырҭ аҵеицәа гыланы иҵегьы ҳдырӷәӷәап, ҳаԥсадгьыл арӷәӷәара, аманшәалара ҳбап ҳәа ҳгәы иаанагоит, убригьы нас символ ҳасабла ахәыҷқәа даараӡа ирацәан, уи угәы иазҳаратәы иҟоуп, рҭоурых ргәалашәоит, ари дара рзы уаҵәтәи рԥеиԥш аганахьала зҭоурых здыруа иԥсҭазаарагьы беиахоит ҳәа усоуп ишыҟоу адунеи аҿы. Иахьа шьыжьымҭан, ишыжәбаз еиԥш, ашәҭқәа ықәырҵон, агәалашәара ҟарҵон, абас иаатит абри амш. Иуеиԥшым ақәгыларақәа ыҟоуп, насгьы асахьаҭыхымҭақәа, абра ишыжәбо еиԥш, уахагьы иҵегьы ашәҭқәа шьҭарҵуеит, ацәашьқәа дыркуеит, амца адыркуеит. Амҳаџьырцәа рбаҟа иаакәыршаны игылоуп иналукааша ҳџьынџьуаа рхаҿсахьақәа аазырԥшуа 20 фотосахьа. Афотоцәыргақәҵа аиҿкаараҟны адгылара ҟанаҵеит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра Гәдоуҭатәи амузеи. Абри Таташь Баршьан иоуп, абри агәҭаҿы итәоу, абри аҟама зыхәдоу итәоу, ари Симон Басариа иоуп. Абарҭ апарламент, арҭ рыжәлақәа сыздыруам, ари Симон Басариа шакәу точно издыруеит, ари Таташь Баршьан иоуп, апарламент ҳәа иҳамаз аԥхьа, убырҭ апарламент иалаз роуп арҭ, ижәдыруазаап. Арҭ Ҵабалтәи амаршьанқәа роуп. Са саныхәыҷыз саб дыԥсит, са 69 рзыҳәан, саб даныԥсы ашьҭахь абри ихы кыдҵәыуон, дыԥсит, иара аибашьра ду ихигахьан. Илаӷырӡ аауан, избанзар, уихьи ҳәа саниазҵаалак, са сахьымӡаргьы, иара еизигарц иҭахын рыцҳа амаршьанқәа абри иаҳкуаз неигон аҩныҟа, ҳмаҷӡан зынӡа ареволиуциа ашьҭахь. Абри са сыԥсыргьы абарҭ амаршьанқәа абри аага, иаауеит ҳәа иҳәон рыцҳа иара. Абри уара уашьҭаз иҳәон, сашьа дынхаҩуп, уа дынхон. Аха сара арахь самаршьанҭа саналалакгьы, адунеиқәа рахь сныҟәо саналага, срышьҭалеит. Еизызгеит, убарҭ Сириатәқәа роума, Ҭырқәтәыла иҟақәа роума, избасҳәоит, абра иҟоу, Северный Кавказ иҟақәа роума, дареи сареи аимадара ҳамоуп, аҩбатәи аиқәшәара, ҳсъезд, Кабарда-Балкариа имҩаԥаагахьеит. Сеидаҟасҵа ашьҭахь хәышықәса анҵы ашьҭахь, есхәышықәса иааҳҵароуп иара. Аԥсуа драматә театр ашҭаҿы асахьаҭыхыҩцәа репатриантцәа рцәыргақәҵа еиҿкаан. Араҟа иаарԥшуп 30 сахьаҭыхымҭа рҟынӡа. раԥхьаӡа акәны иахьа еицәыраҳгеит Аԥсны инхо ҳџьынџьуаа, репатриантцәа русумҭақәа. Раԥхьаӡа акәны ауаа еидҳарбоит. Еицәырго аусумҭаҿы иҟоуп Кадыр Тәанба, Ҭырқәтәылантәи иаҳзааз, ара дынхоит. Иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара иҵон, уи аҟазара аганахьала иара инапы алакуп. Жанцеит Ариуҭаԥҳа, Шьымтәылантәи иаҳзааз, Сандро Ариуҭа, Саҭанеи Кабардаи иҟоуп, иара убасгьы Дана Леиба уҳәа реиԥш иҟоу аҿарацәа роуп еиҳараӡак ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа раԥхьатәи ашьаҿақәа, иахьатәи амш, лаҵарамза 21 амш иадҳәаланы агәалашәара ҳасабала. Анаҩс, лаҵарамза 24 иаҳа афотосахьақәа иаҳа инарҭбааны ирыцҵаны, иҵегьы арепатриантцәа русумҭақәа нацҵаны, аплатформа Гум аҟны хымш инарзынаԥшуа ацәыргақәҵа уаҟагьы шәахәаԥшыр, ҳахәаԥшыр ҳалшоит. Когда мы здесь приехали, мне был 19 год, это был моя отца решение. Он сказал, мы будем ехать в родину. И у меня это было, ну, я много не продумала про это, потому что у меня были друзья, и была в школа, и я думала, это будет для меня будет совсем новая жизнь. Я здесь закончила учёбу в графическом дизайне в ВГУ с братом. И потом я продолжала учёбу в Швейцарии, и там жила почти полгода там. И в то время, когда я вернулась здесь, в Абхазию, я чувствовала, я сама сделала это решение, чтобы вернуться в родину. Как будто первый раз я здесь попала в Абхазию, а не когда мне было 19 лет, потому что это решение я сама сделала, не отец, не мама. У меня есть абстрактный стиль, не классический, не персонажи. Здесь это про Брехаловку, потому что всегда там сидят и играют в шахматы. Амҳаџьырцәа ргәаладыршәарц есышықәса Аԥсныҟа иаауеит Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Нхыҵ Кавказ ахаҭарнакцәа. Ҳара ҳтәыла аделегациа сынтәа Ҭырқәтәыла, Қьевқьен ақалақь аҿы аусмҩаԥгатәқәа ирылахәуп. Ну, у нас каждый ребёнок это с молоком матери рассказывает, и старики с уст в уста передаётся, что пережили наши адыги, адыгейцы, кабардинцы, темиргойцы, все группы, и абхазы, которые в той войне потеряли здесь родственников. Нету ни одного, наверное, человека из нашего, например, у кабардинцев, кто бы от этого не пострадал. На сегодняшний день наша молодёжь, и мы тоже стараемся передать, чтобы память о них не была утрачена. Аурыс-Кавказтәи аибашьра иахҟьаны, ахырҵәара иақәшәаз амилаҭқәа зегьы ари илахьеиқәҵагоу амш азгәарҭоит. Ахәылбыҽха абаҟа амҵан еизаз рхыԥхьаӡара акырӡа еизҳаит. Кавказ ажәларқәа инымҵәаӡо рхьаа, рцәыӡ ду, минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит. Ирыблит ақьабзтә цәашьы, амшын ихырҵеит ашәҭарқьақьақәа. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз Нарҭаа рымца еиқәырҵеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.